Leswinene a swi olovi, hakunene leswinene a swi olovi. Leswinene swi dzukeriwa nyuku, munhu i wa a pfuka hikwalaho ka swona. Loko mi vona vusokoti byi ri karhi byi gingirika hi ximumu, hi riva ka hino byi endlela ku ka byi nga xaniseki hi xixika, hikuva byi lava leswinene. Veri ndlopfu a yi we hi rimbambu rin'we, leswi swi vulaka ku hambi wo tsandzeka ka dzana, loko u lava leswinene ka wa hemba, u ta pfuka u tlhavela goza emahlweni. Hakelo ya vurhongo i xixalo. Xana ya wena hakelo i yini ke? Inaka swona a ku ri ntiyiso leswaku hakelo ya vurhongo i xixalo, a ku ri ntiyiso wo pfumala ni xilavi. Mbuyangwana wa haba ni swingoro, van'wana va juluka van'watseka. Ndzi ri phaphama, phaphama u lava leswinene ku fana ni van'wana, u wisa vulolo hikuva vulolo a byi hakeli. Vulolo i xaka lerikulu ra vuloyi. Vulolo byi ta tshama byi karhi byi ku vukarha, u ta ku u tlakusa voko ivi byi debyisa misiha ya wena ku ri u nga koti ku tirha. Mara xana u ta dya yini ke? Ku navela ka wena u ta ku enerisa hi yini xana? Pfuka kunene u va hosi ya vutomi bya wena. Vulolo byi tisa makwanga ni rivengo loko u vona vamakwerhu va humelela. Xana wena u yimele yini? Hikuva hambi ku ri buku yo ntima yi vurisa sweswo yi ku munhu u ta dya swa nyuku wa yena. Xana a wu karhali ku navela swilo u nga swi fikeleli ke? Pfuka u tirha, ku hava swilo swa mahala. Leswinene a swi olovi. Xana u lava ku tshovela eka nsimu ya mani xana? Hayi mani wena, wisa ku tihindzeleta. Vanhu hinkwavo va titsona vurhongo. Wena u lo hlawulekisa ku yini xana? Tshika ku nyenyela. Leswinene a swi olovi.